Hello ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Io sono JD e oggi siamo tornati su Fallout Allora Non mi ricordo più dov'è, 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 dov'è Dove eravamo rimasti? Trova il museo della tecnologia Va bene Ah già, porca miseria, io ti devo andare lì dentro, giusto? Allora, dati Cosa sono questi pallini? Ah già, stazione di Dupin Con la roba lì Ok No, basta che io continuo a schiacciare Esca Grazie un po' di più che se no non sento Allora Io tipo non posso Fottere il sistema, eh No, eh C'è qualcuno che si muove e invale il mio frigo Bello Ma non bellissimo C'è un qualcosa qua davanti Sarà uno scarafio oppure no? Non lo so Noi entriamo Sì, anche perché tipo devo andare per forza di qua Vero? È obbligatorio No, non devo entrare c'è per forza Ma Aia Che cazzo è esploso Eh, lo so Pericolo, tesoro Sono mica stupida Ah, ho solo più un colpo Non ci credo Adesso muoio Adesso muoio Minchia, non lo prendo ma nemmeno morire Ah Chiarano Ah, ah, ah Ce l'ho Fatta Diciamo che c'erano due nemici E E l'altro? E allora E l'altro dov'è? Porca troia C'è io dietro? Attenzione Attenzione Ecco Ecco Secondo me gli denti Non ci devo Porca troia Non mi ricordo più Come si corre? Io ho bisogno di correre Dimmi che c'è qualcosa Il conduttore No, il conduttore io non mi servo Allora Vediamo se sto andando Al lato giusto Yes Stazione Oh Freschissima Cazzo è dardo No Porca Ah Madonna che schifezza Alzati dai Tanto se lo so lì giù Io passo da di qui Ah Ah porca Ah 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 dai Che cazzo è? Ho finito di già le munizioni Ma dai Ma dai Mmm Fucile a canne mozze Due No no Fucile a cecchino cinque No Porca Pazza Non c'è più un cazzo di roba Questa Ma fa danno cinque Danno tre Ho troppe munizioni Cioè Trovo eh Cosa volevo dire? Non mi ricordo Ah porca Puttana Eh niente Eh Ahia Cosa mi sa col penne esattamente? Ok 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 Headshot Ah Ok Tappo Oh mio dio Cos'è tutto su rumore Di roba che esplode C'è là C'è C'è Ahia Ma dai Dai Non fare lo stronzo Avvicinati Merda L'ho mancato male L'ho mancato? Ah no Ah no Non scappare Ahia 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 Dai basta Che cazzo è che esplode? Non capisco Non c'ho più vita Non c'ho più vita Va bene Scappo Aiuto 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 Dai Corri Sì No Ci mi accoscia Accoscia Prego Sbloccami questo posto Sì Bello Bello Ma non bellissimo Ok Non c'ho più munizioni Di niente Allora No Armi Allora Scendiamo E andiamo Tipo dal fucile Al suo punto Pistola laser Veste No Munizioni Ah Eh vabbè Allora Dati Mappa globale Io adesso Cosa devo fare qua No Ci sono già oggetti No No Statistiche Dati Missioni Eccolo qua C'era il museo Va bene Va bene Trovo sto museo Le palle Che pistola di merda Entra Porca trovo Che sporonto Me lo sono trovato Lì davanti Proprio in faccia In fa No No Minchia Devo proprio Entrare qui dentro No No Per forza Vero Ti prego Invece Invece Allora Allora Porca troia No Sono due Come sono due Adesso Come faccio Ma so che muoio Lo so Benissimo Allora Facciamo una cosa Andiamo a recuperarci La vita No Ho sbagliato Vado A recuperare la vita E poi Torno Da adesso Allora Siamo tornati Io mi sono ricaricata La vita Adesso Mi carmio Mi carmio Mi cambio Mi cambio arma E mi metto La cosa che fa Più danni In assoluto Quindi Io non posso C'è che ne moze Non ho munizioni Danno 12 Da inizio Non ho munizioni Non ho munizioni Non ho Non ho carburante Granate Frumentazione Non posso Porca A sto punto Non so se andare Tipo giù Di martello di fabbro Fare Sbam Sbam Eh O se no O se no C'è la caccia Sbam Sbam Dai, muori Ok Uno è morto Ok Ho metà vita Ho metà vita E l'altro dove... Cazzo, è finito Vi, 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 cosa ho schiacciato Cosa ho cliccato Cosa ho cliccato Vi, di nuovo No, non ti bloccare Ma dai Io non posso stare Così, tutte le volte Facciamo una bella cosa Io chiudo qua, adesso cerco di capire Perché Fallout si chiude sempre Mentre gioco, porca di quella miseria Questa è che l'impianto è corto Ma chi se ne frega E va bene così Ce l'ho già le palle girate Quindi se il video vi è piaciuto Lasciate un bel like Commentate e condividete Soprattutto iscrivetevi E noi ci vediamo in un prossimo video Di Fallout E spero che non si blocchi Perché sta cosa mi sta facendo andare Fuori di testo Porca troia